Мөңгүн-Тайга кожууннуң Мугур-Аксы суурда Бавуу кудумчузунда 15 дугаар бажыңда хамнаарак уруглар албан черинче школа назын четпээн 86 чаштар барып турар. 3 чыл бурунгаар 2017 чылга чедир чүгле 60 ажыг уругларны хүлээп ап турган ясли-садка немелде оран-сава эргежок чугула дээрзин ада-иелер болгаш башкылар билгеш, 2016 чылда чаңгыс дем-биле тудуг ажылдарын чорудуп эгелээн. Ниити кирип турар акшаның база түңү база чоортур кылып түңнеп кээривиске база 700 ажыг 800 хире муңда болуп турар. А мында дээрге светтиң кадаанындан эгелээш, охрананың база бо сигнализациязының кадаанындан эгелээш, бо мындыг бүгү чүүлдер, оон бо мебельдерден эгелээш, бо шупту дозу будуктуун даа санааш үндүрген бис. Ада-иениң күжү, деткимчези-биле кылдынган уруглар албан черин чымчак эт-сеп-биле чечелээринге Мугур-Аксы суурда мебель кылыр цех ажылдап турар болгаш берге айтырыглар тургустунмаан. Тускай чагыг ёзугаар чаштарга көрдүнген столдар, сандайлар, оруннар болгаш өске-даа дериг-херекселдерни ол дораан садып алган. Бистиң бо мебеливисти болза, бистиң бо суурда ажылдап турар Куулар Артыш Владимирович болза, ынчаар болза боттарывыстың күзеливис-биле чагыг ёзугаар болза кылып берген, эң-не быжыг, өңнери база самбиинге тааржыр деп көрүп турар бис. Ынчангаш база өртээ база өске черлерден эккээринден чиик болуп турар. Ырак база чедери берге кожуун төвүнде болгаш хамнаарак ясли-садтың коллективи дузалал ажыл-агыйын база сайзырадып, 140 баш хойларны, 10 саар инекти база сес сарлыктарны азырап тудуп турар. Сүттү болгаштың бо эътти база боттары хандыртынып турар. Ооң соонда бо теплицада огурецти база тарааш, кышка белеткел рассольник, бо салаттарга ажыглаарынче тарып өстүрүп турар. Хлебти база боттар. Ийе, хлебти база боттарывыс быжырып турар бис. Ажылдакчылар болгаш уруглар чип турар. Ооң соонда оон аңгыда чонче база үндүрүп садып турар бис. Шээр база бода малга сиген ширбиир-биле кады күскү, кышкы үелерде чаштарга эргежок чугула витаминнер болур кат-чимис болгаш ногаа аймаан база белеткеп кылып алган. Мерген Ондар, Буян Монгуш, телекомпания «Тыва 24».